Yo no creía en nada que no pudiera explicarse con un plano eléctrico o un diagrama de sonido. Llevaba años como técnico de radio, y si bien aprendí a respetar el ruido blanco y los silencios densos de la madrugada, nunca les atribuí otra cosa que estática, viento o interferencias de algún equipo mal apantallado. Por eso cuando me mudé al piso 3 B de un edificio antiguo en Lavapiés, madera gastada, yeso que se descascara como caspa de pared, una claraboya que parecía un ojo cansado. Lo tomé como un ascenso. Por fin un lugar barato y suficientemente silencioso para montar mi estudio casero y terminar mi podcast. La casera me repitió 2 veces con sonrisa amarga que en ese edificio las noches pesaban más. Reí, asentí, firmé, no pregunté por qué. La primera noche la pasé organizando cables y soportes de micrófono. El ascensor se quejaba con cada viaje como si le hubieran dejado dentro una jarra de clavos. El pasillo olía a lejía y a sopa de alguien, y a través de las tuberías subía un rumor como de mar distante. A medianoche, ya con todo armado, hice una prueba de sonido. Check, check, palmadas suaves, conteo hasta 10. Todo limpio. Cerré el portátil. Apagué la lámpara de escritorio y dejé que la oscuridad hiciera su trabajo. Fue entonces cuando la escuché. No fue una voz articulada, tampoco un golpe. Fue mi nombre. Dicho en el tono exacto que usaba mi madre cuando yo era niño y me llamaba desde el pasillo para que cenara. Mi verdadero nombre. No el que uso en correos o en redes, sino ese diminutivo tonto y cálido que ya nadie pronuncia, y que yo juraría haber enterrado en otra década. Salió de la esquina donde el pasillo se dobla hacia el baño. No había luz. No había nadie. ¿Mamá? Dije más por reflejo que por sentido. La oscuridad se dilató como un pulmón. El piso crujió bajo un peso que no avanzó ni retrocedió. Y la voz, el susurro, repitió sin aire. Mi nombre. No enciendo la luz, pensé. No sé por qué lo pensé. La apagué más, si eso era posible. Los ojos se acostumbraron al corredor como a un túnel de tela. Oí algo suave, como uñas de criatura pequeña peinando la pintura de la pared. No fue amenazante. Fue íntimo, como si alguien muy cercano hubiera decidido volver a empezar nuestra historia, desde el extremo más oscuro de la casa. Dormí mal y tarde. Desperté con una convicción absurda. La voz no había sido sueño. Los sueños no saben el timbre exacto de la gente que te crió. Preparé café viscoso y bajé a la portería a pedir un duplicado de llaves. La portera, Trinidad, era una mujer de hombros anchos, pelo muy recogido y una manera de mirarte que parecía medir si estabas vivo lo suficiente para que te alcanzara el correo. Me vio pálido, ojeroso, con ropa de «no he llegado a vivir» y preguntó sin ceremonia. ¿La ha escuchado? ¿A quién? A la que llama por el nombre. No supe responder. Suspiró como quien marca un caso más en una libreta invisible. No la siga si la oye desde la cama, dijo. Y no pregunte quién es. Preguntar la invita a entrar. Si quiere hablar con alguien, toque en el Tonzoa. La señora Pura vivió 3 años con ella. Aprendió reglas, agradecí sin agradecer. Subí al Securoa. Una mujer con manos manchadas de nicotina y un bata con rosas abiertas me abrió la puerta hasta la cadena. Me estudió un segundo y decidió que merecía compasión. Me hizo pasar a una cocina muy limpia donde olía a fritura vieja y a colonia fuerte. No te asustes, empezó. La primera semana es la peor, porque a la casa le gusta pesar en quienes traen cables. Les cree más atentos. Lo primero, no la llames por ninguna palabra que uses para humanos. Lo segundo, si te llama desde el baño, no respondas. Las tuberías le dan garganta. Y lo tercero, si pronuncia tu nombre verdadero, contesta con tu nombre de trabajo aunque te suene falso en la boca. Ella come infancia. Me reí nervioso. Pura sacó de un cajón una grabadora vieja de casete, amarillenta, y la dejó sobre la mesa. Intenta grabarla. Todos lo intentamos. Agradecí el préstamo como si me hubieran dado una vacuna. Esa noche monté la grabadora junto al marco de la puerta del baño. Puse una cinta virgen. Bajé el gain a un punto fino. Dejé corriendo. Esperé. El reloj del móvil marcó las 2:33. Luego las 3:04. La hora en que la ciudad parece una fruta sin dueño. Oí fricciones, un roce. La respiración de un animal enfermo. Y luego la frase de siempre. Mi nombre. 2 veces. Con una paciencia redonda. No encendí la luz. Pulsé stop con una delicadeza supersticiosa. Rebobiné.
Puse play. En la cinta, durante largos segundos, no había nada más que un siseo uniforme, ese océano doméstico de todas las grabaciones nocturnas. Luego, de pronto, mi voz. Mi voz cansada, gutural, llamándome por el nombre que ya no uso. 2 veces. Apreté stop. Pegué la frente al marco frío. Sentí una risa que no sonó. Ella no deja huellas suyas en nada que no sea tu carne. Pensé sin querer. La carne es su magnetófono. La segunda noche me llamó desde la rendija bajo la puerta de casa, como si hubiera metido la boca en el suelo. Dijo mi nombre con una entonación distinta. Un esbozo de burla cariñosa, el mismo que usaba Elena, la única persona a la que me atrevía a amar en serio, cuando me pedía que apagara el ordenador y me acostara. Dijo mi nombre como si estuviera de pie, con las manos en los bolsillos y una sonrisa con la que uno aprende a vivir. El corazón me dio un salto tonto adolescente. Abrí. No había nadie en el pasillo. El ojo de buey devolvía un corredor sin lámparas, con la bombilla general apagada y un olor a cuerda mojada. «Te estás dejando», me dije en voz alta, como quien le habla a un perro para que no se acerque al borde del tejado. Esa misma madrugada escuché pasos pequeños sobre mi techo, lo cual en un tercero es imposible si no subes al altillo. Subí con la linterna del móvil, guiado por la insistencia de quien prefiere que la explicación sea un gato, un ocupa o un fallo de madera antes que cualquier otra cosa. El altillo no tenía más que polvo antiguo, cajas de botas, una maleta de cartón y un triciclo oxidado, y como una broma privada, un trapo blanco en mitad de la nada. Lo toqué con la punta del zapato. Debajo había un espejito ovalado, marco de metal, cristal levemente ajado. Lo peor no era el espejo. Lo peor era la huella. Una marca redonda de boca en el metal, como una persona que deja el vaho de su aliento en un vidrio para dibujar algo. Volví a bajar y cerré la escotilla con una violencia que no me conocía. A la tercera noche, la voz dijo mi nombre junto a la oreja. Desde una proximidad imposible, no hubo aire entre mis pelos y ese contacto. El cuerpo decidió por mí. Encendí todas las luces. Me senté en el suelo con la espalda contra la puerta de entrada, como si eso sirviera de algo. El piso entero, como si tuviera vergüenza, dejó de crujir. Y entonces ella habló de verdad. «¿Tienes frío, pequeño?» No movió la lengua. La frase me llegó directamente a la sangre. «Yo te lo quito. Ven donde suena el agua». El grifo de la cocina comenzó a gotear por sí solo. Una cadencia que se parecía demasiado al compás de una nana. No fui. No esa noche. Al día siguiente, con los párpados colgando, regresé a la portería. Trinidad me miró sin levantar la cabeza del crucigrama. «¿Subtubos?», dijo como si nombrara una especie de bicho. «Cuando se instala en los tubos, te sigue desde cualquier lavabo. Te reconocerá por el nombre que te duele. No la quieras. No le ofrezcas cama. Y si empieza a imitarte, cómprate un reloj barato de agujas y déjalo adelantado 10 minutos. A ella la confunden los horarios. ¿Cómo lo sabe? Porque aquí todo llega tarde excepto esa voz». Me fui con el reloj más feo del todo a 100 y la sensación de que estaba aprendiendo a moverme dentro de una gramática sin vocales. A partir de entonces, cada noche repetí 3 cosas. Dejaba el reloj adelantado sobre la mesa. Cubría los espejos con toallas. Y si pronunciaba mi verdadero nombre, contestaba con el de trabajo. No, me llamo Roque. Aunque nadie me llamó jamás Roque. La primera vez, la voz se encogió confusa, como un gato sorprendido por un ruido nuevo. La segunda rió sin sonido. La tercera dijo despacio, con ternura de enfermera, «Roque, Roque, qué feo te queda ese nombre, cariño». Y supe que al reconocer mi mentira había dado un paso hacia mí. Dormir dejó de ser una actividad lineal. Empecé a hacerlo por plazos, como pagan los deudores honrados. Pedacitos de sueño de 15 minutos, luego media hora, hasta que algún golpe suave, dedos en madera, uñas en esmalte, dientes en una palabra, me arrancaba de vuelta. Descubrí con la práctica que la voz no aparecía de pronto. Preparaba su llegada. La casa bajaba 1 grado. La humedad subía, y el ruido de la calle quedaba como detrás de un vidrio grueso, como si alguien apagara Madrid y me encendiera a mí. Pura me enseñó otra regla que no estaba escrita en ninguna parte. No escuches desde la cama. Si lo haces, el cuerpo se acostumbra a que te hablen ahí, y la voz, como el agua,
Encuentra ese cauce cómodo cada vez. Me obligué a levantarme cada vez que oía mi nombre, a plantarme en medio del pasillo con los pies fríos, el reloj adelantado en la mano y una frase de emergencia en la lengua: no soy el que buscas. Mentir en presente se me daba mal, pero la voz respetaba los rituales, como si hubiera aprendido las costumbres de la gente con la misma paciencia con la que aprenden las plantas donde está la ventana. Prueba. Coloqué bajo la puerta del baño una toalla doblada, para bloquear el paso de aire. Al hacerlo, escuché un sonido nuevo, no de garganta sino de tubería. Un gemido profundo, un golpecito que reconocí de otros edificios viejos, ese resuello de caño cuando el agua vuelve tras un corte. La diferencia fue que duró demasiado. No sonó en toda la línea, como suele, sino justo detrás de la llave del lavabo, justo detrás del espejo, justo detrás de mi cara. No la miré. Fui a la cocina, puse agua en el fuego, dejé que la tetera silbara. Los ruidos vivos ahuyentan los ruidos sin cuerpo. Esa noche lo intenté con mi oficio. Coloqué el micrófono cardioide mirando al pasillo, el compresor en baja, el filtro sibilante a medio diente. Hice una toma larga de ambiente. Cuando en la madrugada, la voz me dijo el nombre, el verdadero, el que me queda pegado por dentro, me limité a mover apenas la cabeza para que el patrón polar captara todo. Después en el ordenador limpié la pista. Pasé un gate suave, amplifiqué. Nada. Y cuando digo nada no me refiero al silencio común. Había un hueco en la forma de onda, un pozo negro, un pedazo de timeline que se negaba a reproducirse. Lo exporté. El archivo pesaba como si ahí hubiera música, pero en Play ese tramo no existía. Lo comparé con grabaciones viejas. Todo normal. Solo mis noches estaban agujereadas. Dejé de querer pruebas. Empecé a querer reglas. Si me nombra desde el fregadero, abriré el grifo y dejaré correr agua hasta que el metal deje de succionar aire. Si se asoma al teléfono, interfono, móvil fijo, no contestaré. Dejaré sonar hasta que el aparato, humillado, aprenda a no ser su garganta. Si la voz usa un diminutivo del que nadie tiene memoria, pronunciaré mi apellido completo como si fuera un juramento. La gente pierde apellidos. Los pisos no. Si tengo frío en la nuca sin corriente, caminaré hacia atrás hasta sentir la pared. El cuerpo reconoce distancias que la mente niega. No miraré la hora exacta. El reloj adelantado va 10 minutos por delante del espanto. Pura vino una tarde con un termo de caldo y una frase más. Si te pide que vayas donde el agua suena, no la sigas cuando esté callada. Te llevará a donde no se oyen los coches. En esta ciudad siempre hay coches. Le conté lo de las cintas, lo del archivo con el pozo. Asintió con la melancolía del que reconoce su propio cuadro clínico. A mí me copiaba la respiración, dijo, hasta que una noche me respondió con la voz de mi madre. Cuando te hacen eso, te vacías un poco. Hay que llenarse con cosas fastidiosas de la vida. Facturas, recetas, listas de la compra. La miseria del papel protege. Seguí su consejo. Pegué con imanes en la nevera un calendario con turnos falsos, listas de supermercado, notas sobre lámparas, presupuestos de algo que no iba a hacer jamás. Durante unos días, funcionó. La voz se alimenta de frescura. Odia el tedio, pero el tedio cansa y la memoria, traicionera, te empuja a acariciar las palabras que te dolieron bonito. La cuarta noche me relajé. Me acosté sin checklist. Dejé el vaso de agua en la mesa, permití a la oscuridad formar una sola palabra sobre el techo, y la palabra fue mi nombre con el acento que solo Elena sabía. Me levanté con rabia, con la rabia de los que vuelven a caer en la droga de su propia nostalgia. Fui hasta el baño porque soy idiota. Abrí la puerta. El espejo por primera vez tenía vaho. Mi respiración no lo produce de pie y sosteniendo el aire. Alguien había estado muy pegado al cristal, dibujando con la boca una neblina doméstica. Con el dedo desde mi lado pasé por el vaho y escribí Ro. Y paré. Si la nombras, la afilas. Con el mismo dedo dibujé un cuadradito infantil, 4 puntas y dentro un círculo. Me sentí ridículo y a salvo. Entonces sonó el interfono. ¿Sí? Silencio. Ruido eléctrico. Y luego de pronto mi voz, baja, me he dejado las llaves. Soy tú. Estamos abajo. El cerebro, ese animal que no sabe mentir sin ensayar,
Me empujó hacia las escaleras. Planté la mano en la manija y la dejé ahí, como un perro que aprende a esperar. Conté hasta 50. El interfono volvió a sonar, esta vez con el timbre del primero C. Familia con un niño que arrastra un cochecito de plástico. La voz usa aparatos ajenos para no gastar la suya. Retrocedí 2 pasos. El frío de la nuca se fue. Quise reír. Quise llorar. No hice ni una cosa ni la otra. Fui a la cocina. Abrí el grifo. Dejé correr el agua hasta que el metal dejó de imitar una garganta. A la semana la voz cambió de estrategia. Me habló sin hablar. Estaba tirando la basura. El patio interior olía a humedad antigua y a colilla apagada. Las cuerdas de tender oscilaban con una brisa que no sentí en la cara. En la pared del fondo, donde nadie llega, apareció escrito con un trazo acuoso, como de dedo mojado, el diminutivo exacto con que mi madre me llamaba solo cuando estaba enfermo. Nadie lo sabe. Nadie. Me apoyé en la barandilla. El hierro estaba caliente como un animal dormido. Al apartar la vista, las letras ya no estaban. El dedo, sin embargo, seguía frío. Pura vino a cenar. Cocinamos un guiso que sabía a nada. La sal no agarraba. Me escuchó sin interrumpirme. Al final dejó la cuchara como quien abandona un arma. No quiere romperte, dijo. Quiere llevarte al lugar donde solo existe tu nombre. Por eso busca el de cuando eras niño. Allí no duele nada. Allí no hay facturas. Allí no hay Elena. Pero tampoco hay cama, ni dientes, ni hambre. Solo tu nombre en su boca para siempre. ¿Y qué hago? No seas educado, respondió con una tristeza feroz. No le abras la puerta a la soledad, aunque la soledad te diga tu nombre como lo decía tu madre. La noche que siguió fue la primera en que no la escuché. Me dormí de un tirón. Soñé con un pasillo lleno de puertas que no daban a ninguna parte y con un reloj que corría siempre 10 minutos por delante de mi cuerpo. Al despertar en el espejo del baño, ya sin vaho, había una fisura nueva, fina, como un cabello. La grieta me devolvía el ojo dividido, y desde la división muy quedo, sin sonido, vi moverse una sombra dentro del espejo. Agudicé la vista. No era mi sombra. Era mi nombre escrito en negro líquido del otro lado del vidrio, como si el espejo, en lugar de reflejar, recordara. Esa grieta pequeña fue el principio de un mapa. Cada día se extendía 1 milímetro, como una planta tímida buscando sol. Pasaba el dedo por encima y no cortaba, pero el tacto, que es más sincero que la vista, me decía que el vidrio estaba más blando ahí, como si tuviera temperatura. Me prometí no mirarla de noche. Me lo prometí como uno promete dejar el azúcar, con convicción triste. Duré 2 días. A la tercera madrugada, a las 3:33 adelantadas, mi reloj barato hacía su parte. La casa hizo eso que hacen las casas cuando se vuelven solo casa. Expulsó Madrid. No hubo coches, no hubo vecinos que cierran puertas, no hubo motos de reparto ni portazos de bares. Hubo nada, y dentro de la nada mi nombre, dicho como si alguien lo hubiera aprendido a pronunciar con mis propios dientes. Pequeño, dijo, y la palabra me raspó la encía. Vamos a beber agua. Me levanté obedeciendo al miedo más antiguo, el de ser llamado desde donde no debes. Me planté en el pasillo. Puse el reloj ridículo sobre la cómoda. Sentí el frío en la nuca. Caminé hacia atrás hasta la pared. La regla funcionó. El frío se quedó al otro lado del aire. Hice lo que mejor sé hacer para no hacer lo que peor me sale. Hablar. No me llamo así, dije. Me llamo Roque, silencio. Si la ciudad hubiera seguido viva, oiría una sirena. ¿Cómo no? Oí el sonido de alguien sonriendo sin boca. Te mientes feo, Roque. Fui a la cocina. Abrí el grifo. El metal sugirió garganta y luego cedió. Mientras corría el agua, el móvil vibró sin notificaciones. Lo tomé. En la pantalla apagada mi cara, descompuesta por la baja luz, parecía un desconocido. Y entonces el teléfono habló sin encenderse. Baja. Mi voz. Mi propia voz pronunciando mi nombre verdadero. Está lloviendo. No llovía. Me permití una risa desesperada. Apreté el móvil contra el pecho hasta sentir que me dolían los botones. Lo dejé boca abajo. Caminé hasta el baño. La puerta estaba entornada. Detalle que yo no dejo jamás. La empujé con 2 dedos para que mi cuerpo no la creyera una decisión. El espejo respiraba. No hay otro verbo, respiraba.
El vaho iba y venía como si alguien invisible jugara a empañar y limpiar con su boca. La grieta a esas alturas dibujaba una estrella pobre pero obstinada, y en el centro de la estrella, con tinta de aire mi nombre casi completo. Faltaba una letra, la primera. Dímela tú, susurró la oscuridad desde la tubería. Apreté los dientes para no colaborar en mi propia fundición. Volví al pasillo. En el aparador, por debajo de una propaganda había una cinta de casete que yo no había dejado, transparente, sin etiqueta. Dentro, una línea de cinta que parecía un intestino negro. La toqué como se toca a un perro que puede morder. La metí en la grabadora amarilla de pura. Play. Blanco. Luego mi madre. Ven, que se enfría. Pegué la grabadora al pecho como si pudiera meterla adentro y que el cuerpo se encargue de decidir. Stop. Saqué la cinta. La rompí con los dientes. No se rompió. La doblé. No se dobló. La dejé sobre el aparador y me prometí ignorarla. Me prometí tantas cosas esa noche que podría haber empapelado las paredes con mis promesas. A las 4:04, 3:54 reales, alguien tocó la puerta con 3 dedos. Toc, toc, toc. El interfono pitó. Puse la mano sobre el pomo. Esta vez, para demostrarme que era todavía dueño de mí, abrí. El pasillo estaba apagado del todo. Ni las luces de emergencia. Una oscuridad que tenía peso masajeó el umbral. No vi nada. Oí respirar justo a la altura de mis rodillas, como un niño que se esconde y hace trampa. Cerré de golpe. ¿Quieres que deje de llamarte?, dijo ella con el tono de quien negocia con un gato. Dímelo como me lo decía tu madre. Me metí los puños en la boca. No quería darle esa llave. Al no responder, el edificio hizo algo anormal. Se inclinó, no físicamente, acústicamente. Todo el sonido se fue hacia el baño. El agua del inodoro, la del sifón, la que se queda en el codo del fregadero. Ven donde suena el agua, pensé, y supe que allí me quería. Entré al baño con la torpeza de un ahorcado. Me planté frente al espejo. El vaho dibujó por fin la primera letra de mi nombre desde dentro, un trazo redondo, infantil, perfecto, que completaba el conjunto y sellaba algo antiguo. No me escuché llorar, pero los ojos que tienen su propia agenda decidieron. Ahora sí, susurró la tubería. Ya te tengo entero. Y el espejo se abrió. No explotó ni se corrió. Se abrió como se abren los labios para beber. No físicamente. Con sonido. Del otro lado un pasillo sin coches. Al fondo una habitación con una cama que parecía de hospital y un vaso con agua turbia. En la cama, una forma humana cubierta por una sábana hasta el pecho. La sábana subía y bajaba con un ritmo idéntico al del vaho. Los dedos, mis dedos, flotaron 1 centímetro hacia el vidrio como si el aire se hubiera vuelto aceite. El teléfono, desde la cocina, vibró contra la madera. 7 veces, no fui. Me quedé allí, delante de mi nombre escrito por el espejo desde el otro lado, con la estrella de grietas latiendo. Dilo como ella, insistió la voz, solo una vez, con esa letra pequeña al final. Te prometo que si lo dices, dejaré que duermas. Dormir. La palabra más cruel cuando te la ofrecen como rescate. Cerré los ojos, lo dije, con esa letra final que suena a ternura y a deuda. Lo dije sin querer descansar. Lo dije porque había llegado al punto exacto en que la nostalgia y el miedo se desposan. Al pronunciarlo sentí un frío en la lengua, como si me la hubiera besado un pez. La forma de la cama se incorporó. La sábana bajó un poco. No había cara. Había un hueco. Y desde ese hueco, con la voz de Elena, escuché. Pequeño, ahora sí. El espejo cerró la boca de golpe. El vaho se deshizo. Quedó la estrella, estática. Y yo, con la mano contra el cristal, entendí que no había negociado un sueño sino una cita. Mañana a la misma hora, dijo la tubería con una alegría tranquila. Trae agua. Pasé el día como un objeto olvidado en una estantería. Trabajé sin trabajar. Fui al mercado a comprar una jarra de vidrio, 2 vasos, sal, un paquete de velas que juré no usar. Pagué con monedas pegajosas. Evité los ojos de la gente. Todo me parecía un ensayo. Hablar con el frutero, cruzar semáforos, contestar hola al portero de al lado. El mundo, ese gran aparato con coches y perros, funcionaba. Yo era la pieza suelta. Volví a casa antes de que oscureciera. Coloqué la jarra llena sobre el lavabo, 2 vasos a los lados.
la toalla bajo la puerta. Pegué en el espejo un post-it amarillo. No digas su nombre. Me quedé en la sala con el reloj adelantado mirando la claraboya por donde el edificio colecciona minúsculos trozos de cielo. Me dormí sentado. Soñé con Elena en una estación. No hablábamos. Ella me señalaba el reloj y yo no lo veía. Desperté con un zumbido en el oído. La hora. No fui por mi voluntad. Fui con el peso que nos lleva a hacer lo que menos nos conviene. El pasillo, mi pasillo, había aprendido un eco nuevo, uno que curvaba las esquinas como si fueran blandas. Entré al baño. El espejo respiraba de nuevo, solo que esta vez cada empañadura llevaba palabras al salir. Ya. Vengo. Dime. Agua. Un alfabeto de aliento. Llené los 2 vasos. Los sostuve frente a mí como ofrendas pobres. Algo se acercó desde el otro lado y dejó una marca redonda de vaho sobre el cristal, a la altura de mi boca. «Hoy bebo yo», dijo. No supe cómo obedecer. Puse un vaso pegado al espejo, como si ofrecerle agua a una pared fuera una acción cuerda. El vaho se espesó, luego desapareció. El vaso bajó 1 milímetro, como empujado por dedos invisibles. El agua tembló sin corriente. Después a mis pies alguito cayó un diente de leche. No era un diente nuevo. La raíz estaba reseca, antigua. Lo recogí sin pensar. Los dedos otra vez sabían más que yo. «Eso te lo devuelvo», explicó con orgullo de niño. «No me hacen falta dientes si tú dices mi nombre como antes». La jarra sudaba. Una gota corrió por el vidrio como una lágrima. Me vi a mí mismo desde afuera, un tipo sosteniendo un diente frente a un espejo que respira. Y me causé una vergüenza lúcida. La lucidez dura poco. El espejo volvió a abrirse. No del todo. Lo suficiente como para devolverme el mismo pasillo sin coches, y al fondo de pie ahora sin sábana. Una silueta con mis proporciones, mi hundimiento de hombros, mi manera de apoyar más peso sobre el pie izquierdo. Yo. Pequeño, dijo con la voz de mi madre, y luego, sin transición, con la de Elena. «Esta vez no te mientas, ven, esta vez sí te dejo dormir». «No puedo», logré decir. «Si entro, no vuelvo. Si no entras, te voy a hablar para siempre», respondió con una dulzura sin cáscara. «Y ya no vas a poder oír nunca más a nadie». La amenaza no era una amenaza, era un pronóstico. Me imaginé comprando pan con la voz pegada en el lóbulo, sentado en una terraza con su susurro, echando azúcar en mi café, intentando amar a otra persona con ese pequeño clavado entre encías. Ese futuro y no el miedo me empujó a hacer lo más idiota y lo más mío, pactar. «Una vez», dije. «Una sola. No te digo mi nombre. No me lo dices tú. Bebemos. Y te vas 10 años». La voz rió como ríen quienes acaban de ganarte una partida que solo ellos entienden. 10 minutos, corrigió. «Y a cambio me dejas una cosa tuya que no uses». Miré a mi alrededor. ¿Qué no uso? ¿Mis cartas del banco? ¿Mi jarra? ¿Mi dignidad? Metí la mano en el bolsillo y saqué algo que ni yo recordaba que llevaba encima. La llave de la casa donde viví con Elena, colgada en un llavero simple. Ella cambió bombines. Yo me quedé con el metal muerto por vicio de reliquia. Lo sostuve. Pesaba la mitad de un adiós. «Trato», dije. Apoyé la llave sobre el borde del lavabo. El espejo suspiró, si eso es posible. El vaho escribió sí. Y luego lo borró con hambre. Levanté el vaso. Bebí. El agua dentro del vidrio tembló como si una boca la succionara desde el otro lado. El frío me subió por el paladar hasta las sienes. Era un beso. No de amor. De propiedad. Bebió por mi garganta. Cuando tragué, algo me tiró de la lengua hacia adentro como si hubiera un hilo atado a ella desde el lado sin coches. No entré. No entré. Clavé los talones en la baldosa. El hilo se soltó. El espejo tosió. 10 minutos, admitió con rencor dulce. Y después... Después no me llames, dije. No quiero oírte. Quiero aprender a dormir sin tu saliva. El espejo cerró. El vaho desapareció. Quedó la estrella seca. Me dejé caer en el pasillo. Lloré sin drama. El diente que aún tenía en la mano pesaba como una piedra. Fui a la cocina. Pegué el diente al imán de la nevera. Lo sostuve con un recorte de factura y la palabra luz a rotulador gordo. Me di asco, me dio risa. Me dormí en el suelo. Desperté con el sol colándose en la claraboya y el olor a coche de vuelta. Pasé el día en silencio, esperando el cobro de mi deuda. A la noche nada. Y a la siguiente tampoco.
10 minutos pueden ser 2 días y quien manda es el que hace las reglas. La tercera madrugada a las 3:44 de mi reloj falso, 3:34 reales. El interfono sonó con un timbre nuevo. Lo dejé. A la cuarta, palmaditas en la puerta del baño, como hacen las madres en las puertas de los niños que no quieren bañarse. Respiré hondo. Entré. El espejo estaba seco. La estrella, quieta. Mi nombre no estaba. Solo en el borde inferior, muy pequeño, escrito con algo que parecía carbón. Gracias, no había terminado. Nunca termina. Pero la casa aprendió a callar. La voz dejó de pronunciar mi nombre con voces prestadas. De vez en cuando, al abrir el grifo, oigo una sílaba, una letra, que podría pertenecerme o no. Cierro el agua y hago listas de supermercado. Voy a ver a Pura. Tomamos café que sabe a ceniza. Ella. Al despedirse, me llama por mi apellido completo, apretando cada sílaba como si fueran botones. La miseria del papel protege. A veces, por la tarde, me siento frente al espejo como quien apaga una vela con los ojos. Lo cubro, pero antes le digo en voz baja, no hoy. Él parece entender, y por primera vez desde que vivo aquí empiezo a grabar de nuevo. Hablo al micrófono sin miedo a oírme repetido desde el interfono. Cuento esta historia, que es mía y no lo es, sabiendo que allá afuera alguien la escuchará con el grifo abierto, por si acaso. Si alguna noche te llaman por tu nombre verdadero desde un sitio donde el agua suena, no contestes desde la cama. Levántate. Adelanta tu reloj 10 minutos. Nombra tu apellido, aunque te llene la boca de yeso. Y si la voz te pide que se lo digas como te lo decía tu madre, vete a la nevera. Pega con un imán cualquier cosa tuya que no sirva y piensa en las facturas de la luz. Duelen menos que el amor mal recordado. Te lo juro. Y si no puedes, si ya estás dentro del baño y el espejo respira y te devuelve el pasillo donde no hay coches, no mientas. Di tu nombre de trabajo. Dale a la soledad un nombre torpe. Ella odia lo feo. A veces, solo a veces en el borde de la madrugada, mientras la ciudad decide si sigue o se detiene, escucho mi nombre desde el patio interior, dicho por una voz que no me pertenece y que sin embargo me debe algo. Entonces abro el grifo y dejo correr el agua hasta que el metal recuerda que es metal.